Bona suna Bomme le bontate, baba le barwadi, ke a le dumedisa mosong o motle lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste maphelong a rona. Ya ho dumedisang ke moruti solo ho tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Re a itse nna le wena gore moso wa letsatsi la kasheno ke letsatsi la rona la Mother's Day. Ke rata ke re boemong ba lekgotla la kereke ke tsaya motsotso ona ke re happy Mother's Day mo go bomme bo botlhe ba ba leng teng ba ba ileng ba tsaya karolo ka hare ho maphelo a rona. Mantswe a magolo a mo bukeng ya Diane chapter 11 verse 16 a reng mosadi yo pelwentle o tla bona tlotlego, mme mosadi yo ila nnete o bona sedulo sa nyatsego. Dipelo tsa batsadi ba rona di bonagetse gantsi di le dintle ka gare go malapa a rona. Ba ile ba re hodisetsa bana, ba ile ba re hodisa le rona, re se re leng sona e le ka lebaka la bona. Ke ka moo ke re modimo a khotso a mpele bona ba bane le letsatsi le letle ga re santse ne re tlile go amogela mantswe a rona a letsatsi la kasheno. Re ya mantsweng a letsatsi la kasheno ao re tlang re afa ke mogolo wa rona, mogolo ao bakwe masala o tlile go theosa mantswe. Dula mo teng o tlo utlwe mantswe a modimo gore modimo o santsene a re fa tshepo ka gare go lentswe la gagwe. Mogolo masala o le bontate bara le baradi mo mosong wa letsatsi ke a le dumedisa lebitsong le letle la Jesu Kriste e leng morena le mopholosi wa maphelo a rona. Amen. Ba yena nna le lona re kopana re santsane re le ka hare ho lockdown Afrika Borwa ka bophara. Re kopana re santsane re ikwalletse matlong a rona ka lebaka la kokwanahloko e sehloho, kokwanahloko ya coronavirus. Re kopana matswalo le maikutlo a rona a ntseng a ya hodimo letsatsi le letsatsi ka lebaka la dipalopalo tse dintseng di ya hodimo, di tlhatlhohela hodimo letsatsi le letsatsi. Ra bona ho le matshwanedi re le kereke ya Bantu Reformed Church of South Africa, boetelleng pele ba Reverend JT Sulu, ra bona ho tshwaneletsehile hore re fitlhise molaetsa wa tshepiso ka hare ho maphutheho a rona ka tiriso ya mafaratlhatlha. Ba yena ka o rialo re tle ho nka leeto ha mmoho ho utlwa tshepiso eo lentswe la modimo le re tlisetsang yona ka jeno. Mme ntumelle pele re ya palong ya rona ya mantswe re tle re meme modimo ka thapelo a re rapele. Re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng moo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova e entseng mahodimo, lefatshe le lewatle le dintho tsohle tseo ho tsona. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, modimo re a rapela hoseng ha letsatsi lena ha re qala tshebeletso ya rona modimo. Re tseba ebile re a dumela Jehova hore ha wena o le siko ka hare ho tshebeletso ena modimo, ha hona dintho tse di ka lokang modimo. Re a tseba ebile re a dumela Jehova hore ha wena o ka re etella pele modimo, ha wena o ka re khantshetsa tsela modimo, re tla fihla mo re batlang ho ya teng mabaleng ya rona. Jehova ka o rialo ra ho mema, re kopa o tlo re tsamaise mabaleng ya rona, ntsha bo rona o kenye bo wena ka hare ho tshebeletso ena mabaleng ya rona. Re etelle pele konyana, re tsamaise mesia ya lokileng modimo. Re mmopo wa hao Jehova, o seke wa re tlohela mabaleng ya rona. Dula le rona motshehareng wa letsatsi lena ka Kriste morena ya bakwang le rena ka o sa feleng. Amen.
ba yena ntle le tshenyo epe ya sebaka ke kopa re tleng re mathe ha mmoho re fumane molaetsa wa rona wa letsatsi la kajeno o re tla o fumanang testamenteng ya kgale bukeng ya bobedi buka ya Exoda re bala Exoda 19 mme re tlile ho bala verse tse tharo fela, verse 11, verse 14 and verse 20. Exoda 19 verse 11, verse 14 and verse 20. Mme tsona ha o di fumane di baleha ka tsela le mokgwa ya ba Jehova re ho Mose ya ho setjhaba o se hlwekise ka jeno le ho sasane ba hlatswe diaparo tsa bona ba itukisetse letsatsi la boraro hobane ka tsatsi la boraro Jehova o tla theohela hodima thaba ya Sinai mahlong a setjhaba kaofela. Verse 14 ya ba Mose o theoha thabeng a ya ho setjhaba a hlwekisa setjhaba mme ba hlatswa diaparo tsa bona. Verse 20 Jehova a theohela hodima thaba ya Sinai qhuweng ya thaba. Jehova a biletsa Mose qhuweng ya thaba mme Mose a nyoloha. Amen. Ba yena lena ke lentswe la Modimo le ka fetoha dijo ho batho bohle ba lapeng, la fetoha metsi ho batho bohle ba nyorileng, la boa la fetoha pheko kapa sehlare ho batho bohle ba kulang ka Kriste Morena. Amen. Ba yena kopa re rapelle palo ya rona ya mantswe. Modimo Ntate, Modimo Morwa, Modimo Moya o halalelang, Alpha le Omega, qalo le qetello, Modimo ya saleng o le Modimo ho tswa mehleng ya kgale le kajeno o ntso le Modimo le ho sasane re tla tsoha ntse re bitsa wena Modimo. Mabaledi wa maphelo a rona hoseng ha letsatsi lentswe la hao ke lena le badilwe e ka khona Jehova o lokise tsebe ya mang le mang ya utlwileng lentswe lena e ka khona Modimo o lokise pelo ya mang le mang ya utlwileng lentswe lena e ka khona o tlhatlhobe maikutlo a mang le mang Jehova ya utlwileng lentswe lena Modimo re lokise ke hona Mesia ya lokileng hore dipelo tsa rona di inkele lentswe lena Modimo di le kenye di le ngwale ka ro dipelo tsa rona ka enke ya lerato Modimo re a rapela ha re a tlhatlhollong ya mantswe Modimo a ho phethahale ditaba tsa hao Modimo re ske ra iketsetsa borona Mesia ya lokileng Modimo re lokise ke hona Modimo le nna ke le mmadi wa lentswe lena Jehova ke ipiapela hao Modimo ke kopa Jehova o dule le lemela ka Modimo hore ke fetohe toloko fela Jehova ya ditaba tsa hao Modimo ke a rapela dula le rona Jehova ya lokileng ka Kriste Morena ya ba kwang le rena ka o sa feleng. Amen. Ba yena ntle le tshenyo ya sebaka ke kopa re nke leeto ha mmoho re mathe hodimo ha mantswe a re a badileng ana. Ba yena ntumelleng re etse mohlodithero wa rona wa letsatsi la kajeno. Mohlodithero o ke ratang re dula hodima ona ke o renge Modimo o tlile ho theoha. Modimo o tlile ho theoha. Ba yena mo re kopaneng teng kajeno re kopana le Modimo a theohela Israele. Hopola hore e ne se kgetlo la pele mo Modimo a theohetseng Israele teng. Buka ya Exoda ha e qala Exoda wa bobedi
temana ya bosupa nna le wena re kopana le Modimo le Moshe kgetlo la pele mo Modimo a theohileng teng. Lentswe le re Modimo ha kopana le Moshe o re ho Moshe, monna Moshe ke utlwile ebile ke bone ho tshwenyeha ha setjhaba sa ka fatsheng la Egepeta. A re ke bontshitswe ebile ke utlwile ho meketsa ha bona diatleng tsa batubi ba bona fatsheng la Egepeta. A re bona jwale ke theohile, ke theohetse ho bantsha lefatsheng la tshotleho, ke theohetse ho bantsha matsohong a batubi ba bona. Kgetlo la bobedi momamedi ke mo nna le wena re kopaneng teng kajeno. Re kopana le Israele kajeno kgweding ya boraro ha ba se ba tswile lefatsheng la Egepeta ba ya ba lebile fatsheng la tshitiso. Nna le wena o seng ha letsatsi re kopana le bona ha ba qeta ho tswa Refidim ba ya ba lebile lehwatateng la Sinai. Lentswe le re ha ba fihla ka hare ho lehwatata la Sinai ba fihla teng ba hloma ditente tsa bona ho ya ho dula lehwatateng la Sinai mabapa le thaba ya Sinai. Lentswe le re ha ba qeta ho hloma ditente tsa bona felleng la Sinai ya ba Modimo o bitsetsa Mose hodimo ha thaba ya Sinai. Mose a hlwella thaba ho ya ho boledisana le Jehova Modimo. Lentswe le re Mose ha kgutla a kena ka hare ho setjhaba sa Israele a bua mantswe ke ana ho bona. Banna ihlwekiseni, itukiseni ka lebaka la hore matsatsi a mararo fela Modimo o tlile ho theoha. Ihlwekiseni le itukisetse ho theoha ha Modimo hodima thaba ya Israele. Lentswe le re morao ha matsatsi a mararo ya ba Modimo o theohela thabeng ya Sinai. Lentswe le re Modimo a iponahatsa hodimo ha thaba ya Sinai hore a tletle a tlile ho fana ka melao ya tsela hore a tletle a fane ka ditaelo tsa tsela, ditaelo tsa leeto ya fatsheng la Kanana. Lentswe le re morao ha matsatsi a mararo ya ba Modimo o iponahatsa hodima thaba ya Sinai bakeng tsa bana ba Israele. Ka baka hopola Dafita ha bua ka Modimo wa thaba a re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng moo ho dutseng Modimo ya sa babeng le dilemo, moo ho dutseng Modimo ya sa fetoheng. Dafita re thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho yena Modimo ya leng dithabeng. Bukeng ya Dipesaleme 1:21 o re Dafita ha bua ka Modimo wa thaba o re temaneng ya bone molebedi wa Israele bona ha o tsele, molebedi wa Israele ha robale. Temaneng ya bosupa Dafita o re Jehova o tla o sireletsa bobeng bohle ba bophelo ba hao. Jehova o tla boloka moya wa hao. Dafita o re seke wa tshoha hobane molebedi wa rona ha robale, molebedi wa rona ha o tsele. Bona tadima thabeng teng ho teng Modimo ya theohetseng thabeng, ho teng Modimo ya tlileng ho re lamolela ka hare ho dintho tsohle
tseo di re sitisang lefatsheng. Eya, thabeng ho teng Modimo ya sa fetoheng, ho teng Modimo thabeng, Modimo ya phethahatsang ditshepiso ka hare ho setjhaba sa hae. Thabeng ho teng Modimo ya tleng ho re lwanela ka hare ho dintwa tsa bophelo, ka hare ho dintwa tsa leeto. Bana beso le dikgaitsedi, lentswe hoseng ha letsatsi ke le reng ihlwekiseng, hobane Modimo yetla e ka kgona nna le wena ha re le ka hare ho nako e thata ena, e ka kgona nna le wena ha re le ka hare ho nako e boima ena, mo lefatshe lohle ke emeng ka maoto ka lebaka la ho lwantshana le bolwetse ba corona. E ka kgona nna le wena re ihlwekise ke hona hore Modimo ha fihla a re fihlele re le dibopiwa tse hlwekileng. Modimo ha fihla ho tla ho re lwanela bakeng tsa bolwetse bo re kopaneng le bona, bakeng tsa dintwa tsa bophelo tseo re kopaneng le tsona. A fumane re le dibopiwa tse hlwekileng, a fumane re le batho ba hlwekileng. Tshepiso ke hore kajeno Modimo o tlo theoha, mme Modimo ha fihla o tlo re thusa ka hare ho mathata a rona, o tlo re lwanela ka hare ho mathata a rona, o tle o iponahatsa kgahlanong le bolwetse ba corona. Hopola letsheng la Bethesda, lentswe le re mangelo ya hae, mangelo a Modimo ha theoha, a theohela letsheng moo ho neng ho dula batho ba neng ba kula ka ho fapafapana. Lentswe le re mangelo ha fihla a na ho bua letha, empa batho bohle ba neng ba kula ha ba kena letsheng ba ne ba fumana pholo. Tshepiso kajeno ke hore Modimo tlo theoha le yena, a theohe pakeng tsa rona ka hare ho bolwetse ba coronavirus. O tlo re lwanela Modimo, empa sa ka le wena ke hore re ihlwekise, sa ka le wena ke hore Modimo ha fihla a fumane re le dibopiwa tse hlwekileng, a fumane le dibopiwa tse ntjha, a fumane re lokile, re moemetse nna le wena. Tshepiso ke hore a keke ba re tlohela, a keke ba re leselletsa fela. Hopola Mose ha bua le setjhaba sa Israele, ha Egepeta e tla e ba tsohetse matla pele ha lewatle. O teng Mose o re ho setjhaba, ikemeleng fela le tletle le bone pholoho ya Ntate Modimo. Mose o re ho setjhaba, ntwa yeo le lebaneng le yona kajeno ha se ntwa ya lona ikhutsetseng fela le tletle le bone boholo le pholoso ya Ntate Modimo. Bayana hoseng ha letsatsi, lentswe le ke le tlisang ho lona ke hore ho sa kgathallatsehe boima ba leeto la rona, ho sa kgathallatsehe bohloko ba leeto la rona, la bophelo ba rona, le ha ho le jwang kapa jwang, le ha o ka ba boima jwang kapa jwang, rona re tlamehile ho dula ntse re lebelletse hore Modimo o tle o theoha, mme o tle re lamolela ka hare ho ntwa ena e re mekamekaneng le yona. A ke itse ke utlwa ke mang hoseng ha letsatsi. Eya, re a bona corona ke ena e re tsenelletse, empa lentswe le re le seke la tshoha, lentswe le re Jehova ke ka re tlohela, a re tlohela pakeng tsa bolwetse bona. Lentswe ke le reng o tle o theoha, mme ha fihla o loketse ho re fumana re lokile, re loketse hore a tle tla re fe ditaelo le melao ya leeto hore re tswelle pele ka maphelo a rona, hore re tle re hlole bolwetse ba coronavirus, hore re tle re hlole ntwa ya bophelo. E ka kgona nna le wena re itshepele ho wena. Lentswe le re ba itshepelang Jehova ba tswale ka thaba ya Sione ke kenya sisinyeha le ka mohla o le mongwe. E ka kgona nna le wena ngwaneso, re nke tshepo ya rona kajeno, re beye ho Modimo,
e ka khona nna le wena ka jeno re bitsetse ho yena mme tshepiso ke hore o tle ho theoha lentswe la hae le re ditsebe tsa hae ha di a thibana mo di sitwang ho utlwa ha nna le wena re meketsa ebile letsoho la hae ha le lekhutshwane mo le ka sitwang hore inola ka hare ho bothata bo re leng ho bona lentswe le re Jehova o lokile Jehova ke ke ba re fulalla Jehova ke ke ba re leseletsa a theohele nna le wena gore lamolela ka hare ho ntwa ya bophelo eo nna le wena re kopaneng le yona morena kgotswa re etse hantle morena kgotswa re lokise morena kgotswa re matlafatse gore mohlang a fitlha a re fitlhele re le matleng a gae mohlang a fitlha a re fitlhele re hlwekile re le diputwa tse ntšha ka Kriste morena ya bakorlo rena ka o sa feleng amen a yena re etse thapelo e felehetsang mantswe a boletsweng ka bonnyane le bofokodi ka thapelo a re rapele morena le modimo wa rona ntate wa morena wa rona Jesu Kriste modimo re tla ho wena ha re go tlisa mosebetsi lentswe la hao le tswile modimo lentswe la hao le theohile modimo molaetsa wa tshepiso o fihlile ka hare ho bana ba hao modimo Jehova re kopa hore o re lokise ke hona re tise ke hona modimo re kopa o re theohele ke hona mmamoledi ya rena o tletle o iponagatse ka hare ho maphelo a rona modimo mo bana ba hao lefatshe ka bophara modimo re llang modimo meogo e keleketla marapeng a rona e le ka lebaka modimo la o tlhaselwa ke kokwanahloko ya sehloho ya coronavirus modimo re kopa o re lamolele mesia ya lekilenge re kopa o re lamolele wena modimo ya sa malweng le dilemo modimo ha wena o le teng ha hona motho ya ka bang kgatlhanong le rona modimo ha wena o le teng ha hona bolwetse bo bokankang maphelo a bana ba hao modimo Jehova re a rapela ho seng ha letsatsi lena modimo re kopa pheko re kopa matla le modimo re kopa o fafatse lefatshe lotlhe ka bophara modimo o fafatse ka madi a konyana Jehova ore madi a konyana a tletla fetohe pheko modimo a tletla fetohe setlhare mabaledi a rena setlhare kgatlhanong le bolwetse ba corona modimo re a go rapela re go tshepile re kopa Jehova o utlwele bohloko re kopa gore lamolele modimo bakeng tsa rona le bolwetse bona modimo Jehova re rapela re tshepile lebitso le letle la Jesu Kriste boloke le mopholosi wa maphelo a rona ya ileng a shwa mme a re šiela bophelo bo sa feleng amen ke lebohela mantswe a matla hore modimo o tla theoha e tlo nna le wena re rapele o hau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o halanelang di bane le setjhaba sa hae ho fihlella ho tla ha morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke khala letso le ka bosakhutli amen